Вот это и есть вот эта вся цена Евкурова. Всё, что он стоит. Не поддаваться. Слушай своих старших. Не поддавайтесь. Не поддавайтесь. Мы говорим о том, что Вайна зулам доцуш, цӀий ӀагӀо доцуш, уьш вайна дуьхьал латташ бан кегий нах да-нана долуш, керста бале да-нана долуш, оцу шайн приказах хьабаьхка нах бу уьш. Цара цӀий дезац вайна, вай цӀий дезац вайна. Вай оцу цӀий Ӏагийта даьхка дац, лата даьхка дац. Вай хьаькамаша дӀааьннад, вайна уведомление хьалугге аьнна, дӀачуенна уведомление дӀасалугге вай. Хьан ситуация муьлш латта, вайбараш бий, вай оцу охьа лаьцна лаьтта, вай гӀалгӀай ОМОНовцаш цара, тхо шоан бе а доккхур ду, тхо цара латар ду йоху. Но тахана 250 саг ма вац вай. Тихо, ребята, тихо! Вай оха селхана яхараш, 10 эзар саг вара оха лаьттараш. Тахана Ӏуьйранна уьш хьадабогӀучу хенахь оха лаьттараш 250, 300 человек даггара вале вацара. Цудухьа майра баьхна бу уьш. Иза дара вай селхана яхар. Вай кӀезиг хӀутту майра бу. Цудухьа дерриге цара бехках дац, вай бехках ду, вай дӀадахарх. Берте ю шо, берте! Берте ю шо! Со вашах, вежарий! Со вашах! Вайн низ бац шуна иза! АллахӀ къахетам бу шуна иза! АллахӀ къахетам бу шуна иза! Вайн дезаш дац, латар дезаш дац, вай латабаьккха дац. Вай политические требования, Евкуров, дӀагӀо! ДӀагӀо, йоах вай! ДӀагӀо! Отставка! Отставка! Ещё раз отставка! Всё! Хьан дац вай? Вот наше требование. Вай соьле яхьа шоана, вай царна оттадаь условия кхоъ выполнить даьд шоана цара. ДӀабола аьлча, юха баьннаб шоана уьш. Вайша БТР-аш дӀаяхьаш, БТР-аш дӀаяхьа шоана цара. ХӀанз вай фу дергда? Ладийгӏа, шортиг, хьан вай, хьан вай, хӀумаш хьан гулъяь. Вай шортиг цхьа гӀо йолуш, сиха ца луш, шортиг Даьла цӀе йоккхуш, АллахӀ боху, шортиг дӀагӀоргда вай. Вай бакъо хьаехарг йолчу царна хайтар ха хайрат. Аш цара хьадийта йолуш, маскаш тӀеяхка, шиташ тӀеяхка яхаш, пхьагала дош ца хийтарг хайтат. Вай цигара юкъера арабовларг сатуш, арабаьнна, гӀадабаха арабаьнна, дӀабаха уьш. Ца ховда вай къонахий дог. Вай эсала доацалга, вай чакхдоалийтар доацалга дӀахайтад вай. Сага кӀеззига ший корта болаш, сий долаш волча хана дӀавахар, хӀанз вай дӀадахадар аьнна, валлахӀи, биллахӀи, цхьа саг вай бехк баккха йиш йолаш ма вац. Корта болаш долх шоана вай дӀа. Вай е цӀаккха вайна тӀехьа нувхаш йита даха дац, эздел доацаш хӀама де дац. Оаха дӀаоарда шуга, сабар де, сиха ца луш, локха дог чӀоагӀлатта. Оцу сахьаташка хьадӀавахачунга, дӀадӀавахачунга ала дезар шуга дӀа а аьнна. Дерригаш, укх вай царна фуннагӀа дале гӀуллакх лаьцача наха баркал оалаш, шедарш вай Даьла цӀе йоаккхаш, шортига Ӏарадаьнна цӀагӀоргда вай. Я гӀазкхий Ӏоттоттабеш хьабаьхкараш вай бараш ба шо, Даьла раьза хилва шо, баркал хилва шо. Дала сий дойла вай, Дала сий дойла, Даьла раьза хилва, Ӏоттоттабеш хьайикъа Даьла шо, вай цига хьабаьлча. Вай хьалха оттадаь хӀама цара сий де деза вай. ДӀа ца долхий цара подвести де да вай. Массеран Даьла раьза хилва, баркал. Дала сий дойла шун. ХӀанз Бачурин Сергей Викторовича къамаьл даьд аз. Цо фу йоах аьнна аьлча, дехар ду цо. Ший цӀерах дехар ду цо. МВД России цӀерах дехар ду цо вайга. ДӀагӀо йоах цо. Тахан ша дӀадолхе, аз гаранти еннай шоана йоах, пхи ди даьнначул тӀехьагӀа. Оаш тахан заявлени дӀалой, уведомлени. Пхи ди даьнначул тӀехьагӀа, пхе дийнахьа укх майдане хьадаьхка латташ йолаш вайна бакъо хьалургья аьннад шоана. Кхетарий шо? Дала хьакъала вай хӀама талхьа дац шоана. Пхи ди даьнначул тӀехьагӀа, в течение пяти дней, вайна бакъо хьалургья шоана, вай хьадаьхка, вай бакъо хьаехаргья шоана. Вай дӀаях, вай требование. Отставка, отставка, ещё раз отставка Евкурова. Всё, вай из хьаехаргья, вай латтаргда. Шо, Даьла раьза хилва шоана, Дала сий дойла шоана, со дӀахьалха воал шоана. Хьажал, сона тӀехьа Даьла цӀи йоаккхаш, Ӏарадовргда вай. КъонгӀа долаш дӀагӀоргда вай. Даьла раьза хилва шоана, Дала сий дойла шоана. Хьажал, дукха нах ша, вай кхетаде дезаш дукха хӀамаш да укхаза. Уж дӀадувца йиш йоацаш дукха хӀамаш да укхаза кхетаде дезаш. Е бе, Уьш вайна хьадбалбе, эрсий бале, моллагӀа бале, кегий нах. Евкуров, в отставку! Евкуров, в отставку! Евкуров, в отставку!